Allez. Salut, salut, salut tout le monde. Bonjour. Ici c'est Tence Mena à l'appareil. Une vovodska diaby, une maresca nareo diaby, une DJ amitsika hagny. Voilà mon direct avec vite. Voilà en ligne avec vite. Ah. De vaovao. Maresaka. Dessa tsika ikoragna hely niany. Salut. Iresa Jessica hely atsika. Dasy ty jery toerana nanaovana installation ah. Direzione niany. Mbola miandrandrantry programme za io. La clé ko dinako teto. Merci. Ya, signalez za ko fandeha. Bonjour. Hein? Va, on va comme direct na carte com ele. Dá uma direct não, ça fait pas. Bonjour. Bon, il y a que ça, il y a une chambre, ils ont pour aller dans le il y a une chambre, ils ont. Bola o avy toliara zay. Tsy maintsy avy toliara. Bon. Atao chambre za. Petrika.
Dans la concentration, ça reste comme ça, diable. Maring zanaro. Maring zave nareo e. Maen ve. Bon, salamatsika diaby. Amin'andro latsinainy niany. Premier jour de la semaine. Tonga tondray miarabatsika rehetra sady mba miresaresaka kely. Miresaresaka kely zavatra mandalo eto amin'ny fiainana, eto amin'ny tany iainantsika ity. Voalohany indrindra moa zany efa hitanareo ihany reny zavatra miseho rehetrarehetra reny, efa hitanareo ihany reny zavatra mandalo reny. Atsika zao moa zany anatin'ny campagne électorale, campagne présidentielle. Dikan'izay manao propagande daholo ny artiste rehetrarehetra zay vao antsony reny candidat ireny. Efa fantatsika hoe aiza hoaizany misy an Tence Mena, efa tsy atoro tsony moa zany na de fomba fiakanjoko zao efa hitanareo hoe iza ny olona toanako, iza ny candidat toanako. Ni loko mavo sy manga. Candidat numéro 13, Siteny, Ranjena Sul Niaiko. Toanako à 100%. Eo ihany niresaka iny. Efa niresaka koa za tamin'ny asa ovina moa za niresaka niny latsinainy moa zay. Latsinainy, tamin'ny latsinainy. Ye, niresaka fa tsy tokony isiny raorao na gidragidra na adya ny safidy ny tsirairay. Tsy tokony ampiady atsika, tsy tokony ampisarabazana atsika ny safidy ny tsirairay. Satria ny atao hoe fifidianana moa zany malalaka be. Manana safidinao ianao, manana zay tianao ianao, manana zay maharesy lahatra anao ianao. Nagnino madrako sofinao ty tataka drako, tataka nazony kavegny maventy ndraiky fitiavagna raha maventy, tataka. Tataka sofigny diaby ndraiky fitiavagna kavegny be. Ay fa mety mbala andeha atao opération sy tia pody amin'ny placeny. Tataka drako tataka. Bon tataka igny koragna. Voilà, donc za personnellement, za tencemena, za Tence jaune ankehitriny de tegna resy lahatra satria za manohagna un homme avec un grand cœur. Un grand cœur avec un grand C majuscule. Un homme avec un grand cœur. Azov kara uladala drako. Azov kara uladala tiazko. Anoma de anengi eo. Bon, voilà. Donc manonga un homme avec un grand cœur. Un homme humble, généreux, tiaoulu. Tegna tsy magnavakavaka, tsy magnambonimbony tegna, mitandregny olo diaby. En plus, programme anasanany koa m'a convaincu zabe. Décentralisation. Maro be anaro ato magnontany, ino ma décentralisation ty? Za tsy de pagnano politique fa ny fahaizako izy dia azavazaveko aminaro eto antsipriany sy andangony le haiko. Le haiko zegny azaveko aminaro. Bon, karaty izy. Anao zio zegny izy ko misy tokantragno. Azonao? Anao zao ko misy tokantragno. Azovy tegna mahay problème amin'ny tokantragnonao. Azovy. Tsy anao tompiny. Anao tompiny tegna mahay problème misy agnatin'ny tokantragnonao.
tsy olo ivelany mitsy mahay tokatrano problème misy amin'ny tokatragnonao fa tsy maintsy anao tompony mahay problème amin'ny tokatragnonao de anao tompony no mitady solution andaminanao tokatragnonao fa tsy olo avy ivelany raha vao olo avy ivelany midika amin'ny tokatragnonao miady anareo agnatin'ny tragno donc raha tiako ambara amizay ny décentralisation dia province autonome faritany mizaka tena décentralisation de faritany araiky zegny lasa matanjaka zegny raha jiaby misepasy agnatin'ny faritany igny ro ao fo miregle izy zegny hoe ny faritany jiaby dia mahazaka tegna autonome tsy mila miakatra Antananarivo eky anao mandeha magnano papier anao tsy mila mandeha miakatra Antananarivo eky anao volagny président igny mandeha magnano passeport anao tsy mila miakatra Antananarivo anao mandeha magnano taratasina omby anao tsy mila mandeha Antananarivo anao magnano taratasin'ny tragnonao tsy mila mandeha Antananarivo fa amin'ny province misy anao igny ao maharegle problème-nao jiaby ao zegny donc fahitako izy zegny décentralisation lasa miteraka asa marobe agnatin'ny province araiky satria maniry asa gauche maniry asa droite managna pouvoir be managna autonomie be managna faleovantegna ny province azonareo zegny agny zegny ny fahaizako azy edy fahaizako azy agnazavako izy aminareo tsy mbala tsy jiaby fa legny haiko zegny azavako aminareo anareo le nagnontany za anareo nagnontany hoe ino le raha voilà donc aminaka za tegna pour be à 100% fa raha mipetraka tsara matanjaka tsara ny fondation tsika zegny eto Madagascar satria io fondation tragno koa tsisy fondation tsy mitsangana tragno koa tsisy fondation matanjaka mangozohozo anao koa ngorony building tsy maintsy mipetraka fondation anao koa nagna tragno vato mare tragno étage fondation anao tsy maintsy mila mafy donc igny zegny les fondations les décentralisation agny fahitako donc koa matanjaka zegny province jiaby matanjaka commune jiaby raha Madagascar samy managna pouvoir anazy jiaby za mino 100% fa loso atsika malagasy tafaboaka atsika tafitsangana atsika échappé atsika mahazo pouvoir atsika mahazo puissance atsika jiaby donc zegny ny antony anoanako candidat numéro 13 satria resy lahatra za amle programme anazy voilà za tsy miditra amin'ny pourcentage na ino raha volagninareo fa ninaka le toanako dia toanako legny resy lahatra miaraka aminaka resy lahatra fa eto tsisy ady eto tsisy ady tsisy malomalo tsisy mifagnasasahanareo mifagnasasaha regny magaga zao olo samby libre atsika ty libre afaka maneho hevitry ny ologno tsirairay avy satria za joti za olombelogno managna zonakaza managna safidinakaza managna olo mendriky utohanako za amin'ny safidinaka manokagna tsy adivako amin'ny reano na ry adivako amin'ny rabe na ry adivako amin'ny fulany na adivako amin'ny Johane amboty safidinaka anjaranaka magnazava aminao koa tsy mazava aminao ino antony nampisafidy za izy anjaranaka magnazava izy aminao fa za tsy ady aminao za tsy mila gidagidra aminao za tsy andeha hivolagna aminao anao drako manao ngazegny hoe anao sasaiko non atsika tsy miady avako atsika tsy mifamaly ry avako atsika tsy mifagnamia volagna ratsy ato fa atsika dia samby managna zo amin'ny maha-olombelogno atsika amin'ny maha mpiarabelogno atsika amin'ny maha samy malagasy atsika mitondra mandray andraikitry amin'ny safidy zay alainao olo jiaby tokony mandray andraikitry zegny olo jiaby tokony mandray andraikitry satria zonao adidinao no mifidy satria ny olo toananao miankigny aminao no mahalany le hevitrin'olo toananao miankigny amintsika jiaby tsarakaraiky aby voilà agny zay le raha voilà donc atsika mila mino atsika sasany eto fa tsisy olo raha zegny misy fo olo tsara
misy olo tsara karaha ataon'ny lehilahy io. Misy lehilahy fidèly, misy lehilahy magnajavady, misy lehilahy tegna tia vady, misy lehilahy, misy karaha zay koa ataon'ny viavy, misy viavy fidèly, misy viavy tia, misy koa viavy maditry, misy lehilahy maditry. Karaha zay koa zegny ataon'olo mitondra teto. Misy ny olony tsy navita tagny, fa misy tsy alany ny tsara agnatin'ny fiainana. Agnatin'ny fiainana tsy alan'olo tsara zala. Ndraiky ty za tegna mino eky fa araiky ty zalahy, ty eky zala tegna izy ry havako e. Aminakahy zegny, ty tegna izy. Fotony za mahita toetrinany. Tsy hoe za zegny ke, za fa miposy izy igny ke, raha tegna marigny raha volaniko aminareo. Za zegny mba mifanerasera ao zegny za mahita. Hainao fo zegny olo koa hoe, ty hoe, zo hainao fo no. Za mahita toetrinany zegny nature anazy tegna hoe c'est un grand homme. C'est un grand homme. Zegny. C'est un grand homme. Azafady aminareo angofo tibaka drako nafika araiky fitavela. Ainareo hasanay ty mantrekitreka ary mantreky aty, tsara nisy le tany andenagnano manicure. Tsao fony sasana aiza le hoe araiky fitavela aminany ty. Sasany jiaby fa nampitiky fotony izy ty fa hainareo raha petaka amin'ny lakôly, raha koa petaka mahay matsoaka. Karaha zegny ataony. Ke eto zegny aveny za mivolagna aminareo eto ry havako e. Voilà, zegny aveny za navy eto mivolagna midefendre cause naka. Magnambara nareo ny antony safidiko. Voilà. Agny zegny le raha. Tsy indesigny fankaratiagna olona ino fa samby mitondra hevitrinany, samby manôhagna hevitriny zay toanany. Tsy tokony fankaratsy fa tsy tokony mingaraza gazy. Yeah. Agny zay le raha. Que décentralisation, c'est la base, oui. Et ça t'es convaincu. Décentralisation. Ça tient problème ngatin tukatragnonao zaho anao o tegna mahay izy. Fara manahira ngatsika ty raha diable centralisé, raha diable centralisé. Na anao drako anao tsy sahiragna anao ande ngala visa anao ande Tananarivo. Agnano taratasy araiky anao ande Tananarivo. Agnano raha araiky anao Tananarivo. Fa tsy entsigna Tananarivo. Lasa tsisy asa amin'ny province. Lasa tanao tsisy asa maro amin'ny province. Tsy entsigna olo diable ande Tananarivo fo ande hitady vola ty. Nefa izy koa décentralisé zegny raha jiaby, samy autonome province jiaby. Za matoky ary mino fa atsika Zalaroso tanagna atsika Panarivo, atsika managna raha jiaby, atsika managna riagna jiaby akibony tany, atsika managna riagna jiaby antety, atsika managna riagna andranomasy, atsika managna tany tsika mety amboliagna tsara, raha jiaby. Malagasy maro intelligent. Raha misy olo mandeha mianatra Tananarivo izy tsy mahita asa izy amin'ny tanagna fa viany satria raha jiaby centralisé. Olo jiaby mitady asa Tananarivo. Karaha tsy hoamby baka lasa maro olo tsy anasa amin'ny province tsy sasa ko décentralisé lasa miteraka asa maro be amin'ny province fototro. Tsy maintsy mandroso province araiky. Nao zao de l'école raha jiaby. Raha jiaby ilainao misy amin'ny province misy anao. Mandroso. Mandroso amizay commune diaby, province diaby, district diaby karakory. Tsy puissance atsika. Donc ça mino be. Décentralisation fototro tsika. Décentralisation solution tsika. Solution andeha hampandroso atsika. Zegny ny message tiako ampita aminareo. Fototro matanjaka. Zegny ny raha tiako volagnina amintsika jiaby. Antegna koa baka drako fa mitsangana agny amin'ny cause zegny. Antegna mila antegna hoe aie terrain diavoko ty. Ino raha ataoko ty? Ino antony za magnano izy ty? Ny antony mampagnano za izy ty satria hitako le raha fa tegna hoe zegny ny solution hitako mety hampandroso atsika jiaby.
satria samy managna didy anazy atsika jiaby. Anao zao ty ino raha iainanao ambony tany eto, ino t'es là pourquoi? Za aloha eto zany amezany Zagnahary talenta mihira, za afaka mipasser message aminareo jiaby à travers ny hira, à travers ny geste, à travers ny raha maro. Donc za niany ty zegny nangala cause za cause vrai manohana ny raha hitako fa mety ampivoatra atsika, mety ampivoatra atsika malagasy. Za anao izy atsika jiaby mitovy samy malagasy, sambo araiky atsika jiaby ty. Izy ko milentiky izy ty atsika jiaby miaraka milentiky, mivoatra izy ty atsika jiaby miaraka mivoatra. Satria avy amin'ny fototronsika agny mihitsy no misy problème. Avy amin'ny fototrotsika mihitsy tsy stable, fototro iaignansika fiainana andavanandra mihitsy ny tsy stable. Avy atsika taloha tsy magnafitra sakafo ivelany, atsika taloha au contraire atsika malagasy no magnondrigna hanigny mandeha ivelany. Atsika zio lasa magnafitra vary, lasa magnafitra avy ivelany, nefa atsika taloha magnondrigna agny ivelany. Zegny ce qui n'est pas normal. Fototro nefa foto-tsakafotsika ry tompoko de vary. Tsika lasa magnafitra vary avy ivelany, ce qui n'est pas normal. Nefa tsika taloha magnondrigna vary, atsika zao lasa magnafitra hanigny boka ivelany. Atsika malagasy mihina vary marandraigny, matsagna haligny. Voilà. Marandraigny, matsagna haligny. Atsika mihina vary. Fa atsika zao lasa magnafitra vary. Vary ambolentsika ato lasa tsy mahampy atsika. Agny problème. Maro feky ny problème. Rano problème maro. Le fototronsika fiainagnantsika mihitsy zegny mangozohozo. Le fototro. Tsy raha virtuel raha volaniko zegny, tsy raha fototro mihitsy zegny fototrotsika. Ino ma fototrotsika? Kibotsika. Azonareo, anao koa matiny mosary ino ma raha vitanao? Na anigny hoanigny fo ijaliagna. Karakôry ataonao andeha hivoatra? Karakôry ataonao andeha hampianatra zanakanao? Na hanigny hoanigny tsy hita? Hanigny hoanigny niany mbala tsakaraigna niany tsy hay karakôry? Karakôry ataotsika? Le fototrotsika mihitsy zegny malazo, fototro. Azonareo zegny? Agny le problème. Le fototro iaignansika mihitsy ny malazo. Zegny atokisako programme ny président numéro 13. Siteny randrena soloniako. Atokisako programme anazy. Tegna atokisako. Fa tegna igny marigny ny tegna hoe vahaolana. Mahampalahelo antena drako, malahelo. Amin'ny raha mavoatsika mitandazana antsika ito. Zegny na ve zany tsangana. Cause vrai toanako. Voilà. Anke, raha jiaby volagny zegny fanehoan-kevitry. Tsy fagnatsatsoagna ny hafa na fankaratsiana hafa, fanehoan-kevitry amin'ny raha hita, amin'ny maha olombelogno za, amin'ny maha mpiarabelogno za, olombelogno malagasy, managna zo mivolagna, managna zo maneho hevitry amin'ny raha zegny hita. Voilà. Agny le koragna avako abe, igny ma resaka maha olombelogno za. Jiro maty lava, bourse ny tsaiky, tsy azo vidim-bary mitefatania. Grave kone. Karaha ataoko exemple araiky amezako anareo. Exemple araiky. Facture ny jirama tegna hazala. Lafo lafo zany volagna aminareo lafo zegny. Tsy haiko ninareo agny tsy haiko ninareo fa ninaka boka haiko volagny igny. Ninaka haiko.
jiro maty ndraikindraiky isan'andro agnatin'ny 3 fois par jour maty. Za misy zanako magnano studio asanazy Mario kif musique fa hainareo izy le magnamboatra hira kafizinareo regny pandresy omeko anao maireza Mario kif musique tantaraiko hela aminareo zegny ty. Izy managna studio asanazy miankina amin'ny jiro, miankina amin'ny électricité. Miankina amin'ny électricité zegny asanazy. Misy agnatin'ny 4 jours asan'olo jiaby zegny mitovogno aminazy. Ndraikindraiky kale, ndraikindraiky tavela facture, ndraiky tsy avoahefa agnatin'ny fanjava. Tsy mampamengitra za olona zegny aminareo satria zava misy. Izy mazaza fa olo be, fa mandeha mamelony tegna. Kofa lehilahy fa be mandeha mamelony tegna, izy olo fa nagnano mariage, izy olo fa managna vadiny, mamelony tegna izy. Kero kofa mamelony tegna zegny bakay mamelony tegna. Kay velo tegna nany zegny izy managna studio nazy, matériel nany, artiste mandeha magnano hira aminazy. Ny zava misy, nohon'ny courant zegny tapaka lava. Tsy afaka magnano livraison asan'olo izy. Moed vola midriky aminazy tapaka lava. Lasa na zegny bénéfice fa tsy azony amina sanany. Na ndraikindraiky volan'ny facture an-tragnonazy ndraiky fa tsy hitany eky. Lasa mitaregny lava le zaza. Kale hely za mamay, ampy hely za mamay azinareo. Lasa agny zegny lasa problème. Problème zegny zao problème n'olo araiky fa za mino tsy matoa fa mety maro koa tsika miaigna amin'ny problème d'électricité zegny. Nefa base ny fiainagna antsika. Base tegna hoe base ny fiainagna antsika olombelogno. Tegna hoe base. Base ny fiainagna antsika. Karaha zay koa taony rano. Ndraikindraiky impiry drako antegna ty mandeha miboaka ndraiky tsy miseky. Tsy mampamengitra za mivolagna zegny aminareo. Satria rano maty misy mandeha koa aminay tosy rano na misy 3 jours drako maty. Izy koa ka olo tosy mahay raha zegny. Misy citerne be zay avy tsy ako isaka 4 jours mandeha mitondra rano olo amizay mandeha mangala rano amin'ny citerne ty camion citerne ty milahatra amina fontaine rano magnano tik mila zahavagna problème ande zegny. Problème fa tsy hitatsika fo. Tsy haiko na hitanareo, tsy haiko na iaignanareo na tsy iaignanareo fa problème. Tegna problème. En tout cas, za miaigna raha karaha zegny. De tsy haiko anareo na miaigna raha karaha zegny na tsy miaigna raha karaha zegny fa tegna hoe le base ny fiainagna antsika mihitsy zegny marefo. Le tegna hoe base maha olombelogno anao mihitsy zegny marefo. Za miaigna raha zegny. Zegny naven'ny za mitsangana niany manôhagna hevitry hitako fa mety hampandroso atsika. Satria negny hitako teo, hitako marefurefo. Voilà quoi. Les bases ny fiainagna antsika mihitsy ny tegna mikorontagna. Ke agny drako agny le raha hitako koragna velogno. Indesiko amintsika jiaby cause réelle. Agny zegny raha satria zegny manira mandalo amizio. Satria zegny manira mandalo amizio ty resaka propagande et tout. Donc tsika jiaby samy managna droit maneho hevitrinazy ampilaminagna ry havako. Ampilaminagna fa tsy atao andesigny ady, andesigny isotasotaigna namagna. Fa ampilaminagna no andesitsika, ampilaminagna no fitondratsika ny hevitrintsika. Coucou Tence, ombiagna za vidinao mofo lasosy amritsy. Déjà anao milavy à Madagascar tsendriky. Tsika bako mandeha ady egoagny mandeha mina mofo lasosy amritsy ary. Agny zay le raha. Agny trafikaina nome mahery avako abe. Nakaigny. Ambava homagna ry havako.
ampotsika jiaby mieritreritra samby mandinika tsika jiaby ty fa samby be atsika jiaby ty samby mahay raha iaignatsika atsika jiaby ty samby mahay ino jalitsika ino problemo amin'ny fiainagnantsika ino base ino ny raha tokony réglé ino raha tsy tokony voaréglé atsika jiaby ty samby managna saigny mandiniky maso mizaha sofigny mitandregny jery mandiniky anagnantsika raha jiaby agny le koragna avion tady za mitsenanao l'aéroport direct de go direction tsika andeha hina mofo lasauce ay bon apetrakatsika eo amizay resaka politique igny ava koa ben apetrakatsika eo amizay fa tsika hitrika mikoragna hely sangisangy koragna andavanandro bon zany moaly hitanareo masariny ndraiky Black Nadia igny nangala sary ndraiky zandry Black Nadia ny koragna tsara nilamigny koragna tsara ny fankatia tsara ny fihavanana ke za kofa nangala sary igny zegny amin'ny sarinakany koa za mitokiky ke za mitokiky ka misy ty hoe hitanareo aka izy ty misy raha ty nifinaka bijou amin'ny nify ty ke misy nga zay zegny volagna hoe karako Tence Mena manihina felo-mahogo izy henareo felo-mahogo zay ravitoto nina ravo-mahogo lamorona mivadika za amin'antragno na amin'ny kliva politika fitiavagna madrako raha ratsy nirina fitiavagna zegny ani raha tsara fitiavagna zegny tsy raha tokony andeha sitrisitriky fitiavagna zegny tsy fahotagna anao mitia olo tianao tiava na meza bisou izy n'importe où zay tsy mifidy fitiavagna zegny le jeritsika le état d'esprit tsika mihitsy mba hovoa jery ataova misokatra zala aza fody be karaha io saigny aza mifody saigny be karaha io afaka maneho fitiavagna amin'olo tianao anao n'importe où na nareo miaraka mandeha miasa ry afaka magnano bisou hely zegny tsy fahotagna zegny tsy raha ratsy maneho fitiavagna amin'olo tianao mety zegny anao afaka magnano kaly amin'ny vadinao na nareo ampiasagna na nareo ia aminaka zegny tsisy raha tokony maharatsy izy fitiavagna ny aseho fa tsy raha ino tsy la haine mais c'est l'amour la haine c'est tout autre chose l'amour tanareo l'amour zegny fitiavagna l'amour Dieu déjà est amour azonao fitiavagna zegny raha tsara mandefo io fa jerinao fo mila no mila velatra ma chérie voilà assalamu alaikum ma belle fille alaikum assalam Sara ben volo bon voilà donc ino matapaka koragna nisy olo zegny volagna hoe Tence Mena ty ma volagny nihina felo-mahogo volagny za tsy nihina felo-mahogo hitanao raha nisy nakaty aty ty io ke izy nieritreritry hoe za igny zegny nisy tenify tsy tenify zegny ry havako fa bijou des dents ty bijou de la dent zala agny zay le problème l'amour donne de la force azafady fa tapaka direct ty tio igny
Ny chauffe téléphone nakaty. Andra mafana. Ny chauffe nanganiny. Voilà. Bon. Taperitsika amizay. Taperitsika amizay koragna. Koragna koa la loatra mamonomona igny ry avaka. Ho anareo zegny intéressé amin'ny perruque ty, tanareo perruque tsara be ty e. Tsara marigny. Tsara. Afaka ataonao zay raha jiaby. Anao afaka magnano bango. Anao afaka magnano bango-bangonazy. Anao afaka ataonao zay raha afaka gonflenao izy fa ty nataoko efe mouillé tamin'ny maraindraigny. Ho anareo zay intéressé agny amin'ny chic by Fabiola no mivarotra an'ity perruque ty. Ka tsy manambola, tsy mahavita raha atao amin'ny bureau, kolikoly raha jiaby. Tegna marigny e. Marque ny téléphone nakaty ato iPhone. Ny chauffe tapaka direct tsika teo. Ke ho anareo zegny intéressé amin'ity perruque Beyoncé boka agnarana an'izy ty. Karaha fagnavan'ny Beyoncé. Tsara lava izy amin'io. Tanareo marigny. Lava. Lava. Aza misalasala drako hoe na vente en gros na en détail amin'ny chic by Fabiola nareo mahita jiaby. Direct bella direct midira amin'ny page ny tantine Fabiola no agny ro tegna mahay prix nazy jiaby. Agny ro tegna mahay prix nazy jiaby, détail jiaby, agny anao mazy renseignement mafapo tsara ma chérie. Midira amin'ny page tantine Fabiola na perruque grossiste Fabiola, chic by Fabiola. Voilà, de koa azadigna koa fa tap send ry avako mbala io e. Tap send azahoanao bonus. Raha anao magnandefa vola aminazy amin'ny code promo Mena, code promo Mena sur tap send. Voilà. Agny koragnantsika ry avako aby tiako e. Zay io fianaran-tsoa niany. Nomoaly ta fianaran-tsoa. Nomoaly ta fianaran-tsoa. Niany amizay mbala miambiambigny programme zay io. Io aizana iso hitanareo eto amin'ny page eto fo ny fivoarany programme jiaby. Ny fivoarany programme jiaby. Voilà. Zegny ny koragna samby aby atsika jiaby mandiniky. Amin'ny koragna jiaby natao teo igny. Trafikena ny mahery ry avako. Ambava homagna. Ampo mandiniky azy. Bisous tout le monde. Mouah.